Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada satu pertanyaan yang menggelitik, apakah air bisa menjadi bahan bakar? Mari kita sama-sama buktikan. Di sini kita lihat proses ya. Ini adalah air yang dialiri listrik menggunakan katoda anoda, sehingga dari H2O ini, dari air berubah menjadi gas HHO, hidrogen oksigen, yang kemudian disalurkan ke full tank ya, artinya ke penampungan ya. Anggap aja ini full tank. Yang satunya lagi ini dicabang ya, disalurkan ke automat engine ya, dimana automat engine ini apabila mesin menyala, nah ini dihisap oleh intake manifold, sehingga hidrogen yang dari sini yang tadinya terhambat, dia bisa meluncur masuk ke saringan udara. Nah, ini saringan udara yang sudah kita modifikasi, karena fungsinya tadinya ini adalah bahan bakar bensin. Karburator tidak dirubah ya, bentuknya tidak dirubah sedikit pun, hanya karena ada perubahan dari cair ke gas. Di sini di saringan udara ini dimodifikasi. Nah, dan engine ini benar-benar tidak menggunakan bensin, hanya menggunakan gas hidrogen. Nah, kita coba ya, kita buktikan apakah mesin ini menyala. Dan ini kita anggap adalah aki ya, yang akan men-starter engine. Kita coba. Sekali lagi. Oke, secara prinsip ternyata air yang dielektrolisis menjadi gas hidrogen benar-benar bisa menyalakan engine tanpa BBM sama sekali. Hidrogen benar-benar adalah bahan bakar masa depan. Salam Hidrogen Indonesian Club. Ciao.